Sitges ofrece un particular encanto con motivo de la festividad del Corpus, y a la vez que pregona su fervor eucarístico, exhibe muestras florales de vivo color y fragancia. Siguiendo la tradición, las calles son alfombradas con flores. Cada año Sitges supera su propia marca y realiza y mejora en belleza, arte y vistosidad sus tapices de pétalos. ...78 alfombras optan a la clasificación del jurado... ...y 22 más lucen fuera de concurso. Deleite de la vista, caricia para el sentido... ...merecen de verdad los galardones que se les conceden. En realizaciones colectivas obtuvo el gran premio la calle de San Pablo... ...y en individuales los señores Alexandre y Miravent de la calle de San Bartolomé. Fueron premiadas 32 alfombras más. La villa de Sitges despliega el encanto de sus playas y su paisaje mediterráneo que atraen a numerosos forasteros. La fiesta del Corpus Christi es solemnizada en sus actos religiosos con la confección de las famosas alfombras de flores. Estos tapices vegetales que compiten en reñido concurso demuestran el fervor religioso de la población y su buen gusto artístico. Hay alfombras colectivas que componen los vecinos de las calles y también individuales que contribuyen a otra de las especialidades de la competición. Dibujo, color, sentido ornamental y combinaciones felices resaltan en este alarde, que incluso en algunos casos se completa barrocamente con la adición de frutas. He aquí un tapiz de auténticas calidades que se hace notar por la delicadeza de sus diseños y sus tonalidades de color. También llama la atención la alfombra de la calle de San Francisco, con motivos de danza y de escudo. En Sitges gozan las flores de especial atención, tanto en sus jardines como en los balcones de sus calles, que se adornan con tiestos y enramadas. Desde 1918 se celebra cada año la Exposición Nacional de Claveles, declarada de interés artístico nacional. Ahora se inaugura el 27 certamen en el recinto del Parque de la Sociedad Recreativa El Retiro. 19 expositores exhiben más de 250 variedades de claveles españoles, italianos, ingleses, franceses, holandeses y americanos en esta tradicional exposición de Sitges.